Pesalome ya 126. Peo ya dikeledi le thobo ya boitumelo. Sefela sa go ya tempeleng. E rile morena a fetola tatlhego ya Sione, ra tshwana le ba ba lorang. Fo melomo ya rona e ne ya tlala setshego, le diteme tsa rona tuduetso. Fo go ne go buiwa mo ditšhabeng gotwe, Morena o ba diretse dilo tse dikgolo. Morena o re diretse dilo tse dikgolo. Ra itumela. Morena fetola tatlhego ya rona jaaka dinokana tsa kwa borwa. Ba ba jwalang ka dikeledi ba tla roba ka tuduetso. Ba tle ba ye ba gase peo ba ntse ba lela. Mme ba boe ka tuduetso ba tshotse dingata tsa bona.